Saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩnaũkethya mũsyaĩĩsya, nĩna wĩkwatyo nĩ wa mũkanisa, nĩ saa isu yavika ngũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ mwendonĩ wa saa 1. Twatĩanĩa nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga. Ngavana wa kaunti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti nĩwathanie kũthũkũma mwene nthĩ. Ndeto ii aineenea sokonĩ wa Matuu ĩvinda ya ĩseso ya kwosa mawoni ma mwene nthĩ wadinĩ syonthe syĩ 40 vala yĩendeeie kauntinĩ sya Masaku. O ĩngĩ, Wavinya nĩwaisye ta ũkũthĩnĩkĩa maũndũ ala mavinyĩe mwene nthĩ mbee wa ũtongoi kana ũtongoinĩ wake, aithingĩlĩĩla ta ũkũthũkũma na silikalĩ nene kwa vakuvĩ kwa vata wa kũuna mwene nthĩ wa kaunti ya Masaku. Josephat Mũsyĩmi nũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. Ngavana wa kaunti ya Masaku, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwaweta kana ene nthĩ yu makethĩawa na kĩvalũa kya kũsyaĩĩsya kwa vakuvĩ mĩlati ĩla ĩkwĩthĩwa yambĩlĩĩlw'a nĩ silikalĩ ya kaunti sikaĩonĩ sya kũĩkĩĩthya umĩlu nthĩnĩ wa mĩlati ĩsu na kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmathũkũmwa kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Katiba yetu inasema kabla hatujawafanyia watu ile kazi, lazima tuende kwao kwa ground, tuende tu confirm na wao zile vitu wanataka zifanywe. Leo nimekuja hapa kukutana na nyinyi, munipatie mahitaji yenu. Hayo mahitaji yenu mkinipatia, niende nitengeneze strategic plan ya miaka 5. Kila mwaka tutakuwa tukijua Kithimani Ward, huu mwaka tutafanya project number 1, 2, 3. Mwaka wa pili, 3, 4, 5. Hivyo mpaka tufikie ile target tunataka. Mumenipatia priorities, lakini kwanza tuta prioritize 10 for the 5 years, zile muhimu. Mwandu Wavinya Ndeti eneena kũya Matuu nĩ kĩlio mbunge kya Yatta nthĩnĩ wa ũneenany'a na ene nthĩ ĩũlũ wa ũndũ mekũvangĩthya nzĩa mbaĩlu ya kũvikĩwa nĩ maendeeo ma kaunti. Wavinya aelesya kana komitii sya kũũngamĩa mĩlati ĩĩ ya kaunti ikasavaw'a vau na kũũngamĩwa nĩ ene nthĩ ma kĩsio kĩu vala mũlati ũsu ũkwambĩlĩĩlw'a. Tutatengeneza committees zile za kuangalia hizo projects kwa ground. Project ikienda vibaya, wewe kama mwananchi, hata wewe utakuja kuniambia kama uko kwa hiyo committee, kwa nini hiyo project imeenda vibaya. Sio kupatia Wavinya kazi peke yake. Tutatengeneza committees, msimamie hizo kazi na mukue answerable, kwa sababu hizo vitu ni zenu. Ĩngĩ nĩwaendeea kũthingĩlĩla kana kĩĩ kĩĩthĩwa kĩilenga kũete mbesa mũvukonĩ kwĩ mwene nthĩ, o ũndũ ũmwe na kũmulĩka makontrakta ala maleelaa nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo na ala angangany'a. Ngavana ũũ wa kelĩ wa kaunti ya Masaku ĩngĩ nĩwaelesya kana maũndũ asu manenganwa nĩ ene nthĩ nthĩnĩ wa ũneenany'a ũsu na ũla ũendeeye kana public participation nũkwĩthĩwa ainenga yanya ya mbee aithingĩlĩĩla etha ithũkũmana na silikalĩ nene ũtongoinĩ wake Mũsumbĩ William Ruto kwa vakuvĩ nĩ kana kũete maendeeo kũla kwĩ mwene nthĩ wa kaunti ya Masaku. Mheshimiwa Ruto, ulipochaguliwa president, sasa wewe ni president wa kila mtu Kenya. Mimi nilipochaguliwa gavana wa Machakos, mimi ni gavana wa kila mtu Machakos. Wale watu unafanyia ndio, wale watu nafanyia Machakos County ndio mimi ninawafanyia. Hawa watu wote ni wetu, na lazima resources zote za serikali, especially za county government ya Machakos, zikuje katika county government ya Machakos kutoka national government. Na sisi kama watu wa county government of Machakos, tukipata pesa zetu katika county government ya Machakos, tutatumia pesa zetu vizuri. Yale yote tumeongea hapa, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu tutafanya. Tutembee pamoja, tushirikiane pia na serikali kuu, na nataka kuwarudishia shukrani. Wamenipatia boreholes 12 wanitengenezee katika Machakos County. Mimi nashukuru sana, tutaendelea kufanya na ninyi. Watu wa Machakos wameshukuru. Endeleeni na kutusaidia, mnajua huku pia ni dry. It is a nasal area, kwa hivyo angalieni pia kama kuna mambo mengine mnaweza kutufanyia, hata sisi tukijaribu, watu wetu waweze kusonga. Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaendeea kũnengane ũtethyo kwĩ ene nthĩ nĩ kenda kũlũngya ũkya na nzaa, aimakũlya malike mĩũndanĩ na kũĩma nĩ kumana na mbua nguvĩ ila siendee. Nasikia watu wengi wakisema, mnaambiwa mvua ni fupi, na wengine wanasema hawatapanda. Mi nataka kuambia watu wa Machakos na Kenya, wa jamani, tupande. You never know. Mvua ni ya Mungu bwana. Nakumbuka kuna wakati tuliambiwa hakutanyesha, kukanyesha El Nino. Kila mtu apande. Josephat Mũsyĩmi, Vilingi wa Maũvoo. Mũsumbĩ William Ruto nĩwolotile andũ 51 kũtw'ĩka aandĩki atĩnĩka kana PS mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o, vala ũla ũnĩtasya kĩvĩla kya ũgavana kauntinĩ ya Kitui na kyama kya UDA, Jonathan Mweke, wolotilwe mwanyanĩ wa PS mũvĩanĩ wa amũika na mathaũ, vala nake ũla ũnokitĩa ũyũmbe wa Kaiti na kyama kya UDA, Teresia Mbaika, wolotilwe ta mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa silikalĩ sya mũtiũko. Angĩ ala makwatie myanya ya PS kuma Ũkamba nĩ Veronica Mweni Nduva mũvĩanĩ wa mĩvae na Joseph Mutavi mũvĩanĩ wa Social Protection and Senior Citizens Affairs. Kennedy Mũlinge ena ĩ ngewa. Savalĩ ndaasa ya kũmantha andĩki ma kũtũa 51 mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o ya silikalĩ ĩla yambĩĩisye mbee wa mwei ũmwe na nusu mĩvĩtu nĩyavikie mũthya wa kelĩ ũũ. Savalĩ ĩĩ ĩtilamĩũke mbee wa andũ 9,000 ala mausũĩtye myanya ĩĩ kũvikĩa kũvingwa kwa yĩseso matukũ 27 ma mwei wa kenda mwakanĩ ũũ, vala katĩ wa andũ 9,154 ala mausũĩtye myanya ĩĩ, andũ 585 nĩmo makwatie lĩngĩlya wa kwĩtwa syĩkalonĩ sya kũthũngũlũlwa kana interviews ila syatwaĩwe katĩkatĩ wa matukũ 12 na matukũ 22 ma mwei mũvĩtu wa 10 nĩ nzama ya Public Service Commission. Nzama ĩĩ ĩtila masyĩtwa aa kwa ĩvinda yĩngĩ kũvikĩa andũ 250, masyĩtwa ala kyumwa kĩvĩtu mananenganw'a kwa President William Ruto kwolota andũ ala ũkwenda. Mĩthenya thanthatũ ĩtina wa kĩĩ, President William Ruto aivĩtũkĩthya masyĩtwa ma andũ 51 ma andĩki ma kũtũa, masyĩtwa ala wanengana kwa mbunge nene nĩ kana kũthũimwa mbee wa kũĩthya kĩthitũ kya ovisi na kwambĩĩsya wĩa. Katĩ wa masyĩtwa aa, ĩlembeta ya Ũkamba yoneka kũketha vanene vala yakwata myanya ĩna ĩla yaanĩtw'e kauntinĩ itatũ sya ĩlembeta yĩĩ, ũla ũnokitĩa kĩvĩla kya ũmbunge wa Kaiti kauntinĩ ya Makueni ungu wa kyama kya UDA, Terry Mbaika, aiketha vanene kwa kũnewa mwanya wa mũandĩki wa kũtũa ovisinĩ wa mũnini wa mũsumbĩ kũũngamĩa maũndũ ma silikalĩ sya mĩtiũko, vala ũkwĩthĩwa aitetheanĩsya na Julius Korir, ũla waĩ mũnini wa ngavana kauntinĩ Ilovi katĩ wa mwaka wa 2013 na 2017, na ũnokitĩe ũngavana wa kaunti ĩĩ ungu wa kyama kya UDA, Jonathan Mweke. Na kĩlilikano mesanĩ ya mũsumbĩ, vala yu nĩ ũmwe katĩ wa andĩki elĩ ma kũtũa ala masakũa mũvĩanĩ wa maũndũ ma mathaũ na amũika, vala ũkwĩthĩwa aitetheanĩsya na Ismail Madehi. Katĩ wa angĩ kuma Ũkambanĩ ala makwata myanya ĩĩ evo Veronica Mweni Nduva, ũla nĩ mũandĩki wa kũtũa mũvĩanĩ wa ũthũkũmi kwa mwene nthĩ, vala ũkwĩthĩwa aitetheanĩsya na Amos Gathesha. Joseph Mugosi Mutavi nake aikwata ũthei mũvĩanĩ wa ũthũkũmi kana leba, vala ũkwĩthĩwa aitetheanĩsya na Geoffrey Kailuko. Esther Ng'ero na Aurelia Rono namo maikwata ũthei wa kwĩthĩwa me andĩki ma kũtũa ovisinĩ wa minista mũnene Musalia Mudavadi. Mũvĩa wa ũseseei wa nthĩnĩ naw'o ũikwata andĩki ma kũtũa atatũ, evo Professor Julius Bitok, Caroline Nyawira na Raymond Omolo. Patrick Mariro ayũkĩla kwĩthwa nowe mũandĩki wa kũtũa woka mũvĩanĩ wa ũseseei ũla ũtongoew'e nĩ ũla ũnaĩ mũyumbe wa Garissa Town, Adan Bare Duale. Mũvĩa wa kĩnandũ ũikwata andĩki elĩ ma kũtũa evo Doctor Chris Kiptoo na James Muhati. Doctor Korir Sing'oei na Roselyn Njogu maikwata myanya mũvĩanĩ wa maũndũ ma nthĩ sya nza ũla ũtongoew'e nĩ ũla ũnaĩ ngavana wa kaunti ya Masaku, Doctor Alfred Mutua. Mũvĩa wa itheka ũikwata myanya ĩlĩ ya andĩki ma kũtũa evo ũla ũnaĩ mũyumbe wa Lang'ata, Nixon Korir na Charles Inga. Mũvĩa wa ũkui na malelũ ũla ũtongoew'e nĩ ũla ũnaĩ seneta wa Elgeyo Marakwet, Onesmus Kipchumba Murkomen, naw'o ũikwata andĩki elĩ ma kũtũa Mohamed Dagar na Joseph Mungai Mbugua. Doctor Belio Kipsang nake aitũngĩwa mũvĩanĩ wa kĩsomo, vala ũkwĩthĩwa aitetheanĩsya na Esther Muhoria na Beatrice Nyang'ala. Eric Mutai nake ayendeea kwĩthwa e mũandĩki wa kũtũa mũvĩanĩ wa nĩma, vala ũkwĩthĩwa aithũkũma na Philip Kelo Arisama. Eva suva. Na hapo imesama mimi. Patrick Kilemi na Susan Mageni mainewa mwanya mũvĩanĩ wa ngwatanĩo ya maũndũ ma kĩviasala kana cooperatives. Abubakar Hassan, Juma Muhwana na Alfred Kobundo mainewa mwanya mũvĩanĩ wa ũtandĩthya. Mũvĩa wa ũiiti wĩnewa andĩki elĩ ma kũtũa, Engineer Peter Tum na Doctor Josephine Mburu. Ũla wamĩkũmũkanĩlye naw'o ũinewa Professor Edward Kisiangani na Engineer John Kipchumba Tanui, Elijah Mwangi, Betsy Muthoni na Shedrack Shadrack Mwandima mainewa mwanya mũveanĩ wa ũthwii wa nthĩ kana mining. Mũvea wa ngwatanĩo ya nthĩ sya umĩlonĩ wa syũa ũinewa Abdi Dubat na Idris Dogota. Alex Wachira na Mohamed Liban mainewa mũvea wa mwaki na mauta. Mũvea wa kĩw'ũ ũinewa andĩki elĩ ma kũtwa, Doctor Paul Rono na Gitonga Mugambi. Mũvea wa ũtalii na nyamũ naw'o ũinewa Mohamed Bashir, Sylvia Muhoro na John Ololtuaa. Naw'o mũvea wa mawĩthyũlũlũko ũinewa Ephandas Kimotho na Festus Ng'eno. Ken Mulinge, Mũtongoi TV. Ayumbe mũlengonĩ wa Kenya Kwanza nĩ makathi ĩtambya ya Mũsumbĩ William Ruto kũnenga ĩlembeta ya Ũkamba myanya ĩngĩ nthĩnĩ wa maminista ma kũtũa nthĩnĩ wa nzama yake ya maminista. Nthĩnĩ wa myanya ya wolotani, Mũsumbĩ Ruto nĩwolotile andũ ana kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Benjamin Mwaka ena ĩ ngewa. Ayumbe mũlengonĩ wa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza ĩlembetanĩ ya Ũkamba yu nĩmaumya ngatho mbingĩ kwa President William Ruto kwa kũnenga Ũkamba myanya ĩngĩ mingĩ ya maminista ma kũtũa nthĩnĩ wa silikalĩ yake. Kwa ĩvindanĩ ya kelĩ ĩtina wa kũtũnenge mawaziri, ũmũnthĩ ũyũ nĩwatũnenge PS kuma Makueni, mwĩĩtu witũ wĩtawa Terry Mbaika kuma kũya Kaiti, nĩwatũnenge PS kuma Kitui, ũla ũnetasya gavana na waĩ deputy governor wa Ilovi, mũnyanyae witũ wĩtawa Jonathan Mweke, na mwanake ũngĩ witũ wa kũya Masakũ, nake vile vile nĩwatw'ĩkĩthw'a permanent secretary wa Labour. Na mwĩĩtu witũ wĩtawa Veronica Nduva, ũla ũthũkũmaa katika embassy ya US, na ũkũnĩte wĩa mwingĩ mũno wa civil society, ma NGO, civic education. Vile vile nake atw'ĩkĩthw'a nĩwe PS wa maũndũ ma affirmative action, ala mekũhusu aka, mekũhusu disabled, na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Na tũtũngĩe mũsumbĩ mũvea nũndũ ivĩla isu aendee na ũtũnenge, tũnamũkũnĩa kula mbingĩ. Twĩw'a twĩ nthĩnĩ wa silikalĩ kwa nzĩa syonthe, twĩw'a twĩ recognized katika silikalĩ. Nĩkũlya Akamba ma support silikalĩ ya Mheshimiwa Ruto nũndũ tayari nĩwonanisye kw'oko kwa kwenda kũ walk this journey na Akamba, na nĩmambĩĩe realize syĩndũ ila ũnaweta, anawetaa syaw'o. Nũndũ ithyĩ Akamba etha twanewa PS ina, nĩtweekwa nesa. Makueni manewa ũmwe, Kitui manewa ũmwe, Machakos manewa elĩ. Ithyĩ nĩona teew'a mũyo nũndũ tene tĩinatũaa twĩ silikalĩnĩ. Maineenea vaa myakonĩ ya mbunge mũsyĩnĩ Ilovi, nĩmaweta ti kĩndũ o kya kawaida kwa President Ruto kũnenga mbaĩ ĩĩ myanya ĩna silikalĩnĩ yake ĩũlũ wa ĩngĩ ĩtatũ ya maminista ala manavĩthiw'e kyumwanĩ kĩvĩtu, wonany'o wa ũndũ we wendete mbaĩ ya Mũkamba. Meko make maendee na kũtũ vindicate ala tũnamũsapotia kwa vinya mwingĩ mũno. Andũ nĩamea Ruto nĩ mũndũ mũseo. Ndavw'aa masyĩtwa ala ũwetanĩaw'a namo. Na mũndũ amanyĩkaa kwa meka make. Lakini nenda mũkũne visa wa kĩla yu kĩendee kya silikalĩ nanengani, tũnamĩnengie only 25% support. Na mũsumbĩ ũla ũlikile ethwa e generous enough, atũnenga maminista elĩ na atũnenga PS, ama PS ana. Wenda nĩ imagine kana ona ta eke silikalĩ ya angĩ nĩnalikile. Wenda tũmane, makwatĩte percentage nene, maybe mayĩsa ũvikĩĩa kũtũnenga myanya ĩla tũnengetwe ya kĩsilikalĩ. Ũnengani wa myanya ĩĩ ya maminista kwa ataalamu ma kĩũteti wĩthĩĩtwe ũisiw'a ta ũmwe wĩna kĩeleelo kya kũtanĩthya ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba metho ma kyama kya UDA na President William Ruto masyaĩĩsye kulanĩ nene sya kĩvĩla kya ũsumbĩ sya mwaka wa 2027. Na twenda ũnengane assurance kwa Akamba kana bado kw'oko kwa Mheshimiwa William Ruto nĩ kũendeea na kũextend kwona more and more Kambas melikĩte silikalĩnĩ. Tũendee na mbee, o twĩkũlya mũsumbĩ, ĩvinda yavikĩĩa ya maparastatal, ma chairman, ĩvinda yavikĩĩa ya maambassador katika ministry ĩla ĩnengetwe Governor Alfred Waziri yu, nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩtwakwata maambassador, vile vile nĩtwakwata ma chairman na madirector ma parastatals na ma CEO ma parastatal isu, nĩ kenda wĩse ĩthĩa mbaĩ ya Mũkamba nĩyasyoka vala yatũaa silikalĩnĩ. Kwoou nĩvoya vonthe vala Mũkamba ũĩ, asapoti silikalĩ ĩno ya His Excellency Samuel Ruto. nĩ kenda wĩthĩe nĩtwaendeea nesa. Na ĩndĩ ĩsi tũkũendeea na ũnewa ma ambassadors, nũtũũnewa ma CAS, na appointment yonthe ya silikalĩ ĩno ũkethĩaa Mũkamba ataũmisi vau. Aa ana yu meĩthĩwa maikwatana na Ndakĩtalĩ Alfred Mutua, mũveani wa maũndũ ma nthĩ sya nza, Mwandu Penina Malonza, minista mũveani wa ũtalii, na ĩndĩ Mwandu Monica Juma, ũla nĩ mũtai maũndũnĩ ma mũuo wa nthĩ, kũkitĩa mwanya wa mbaĩ ĩĩ ya Mũkamba silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, o maendee kũthũkũma nthĩ nima. Ala manengwa ivĩla nĩ kongole, nĩ congratulations. Mooka mbungenĩ, nĩtũũmavĩtũkĩthya. Ĩndĩ tũnavĩtũkĩthisye ala angĩ mananengetwe ivĩla sya ũminista, tũmavĩtũkĩthye, nĩtũkwambĩa ũneena na ayumbe, nĩ kenda wĩsa ĩthĩa nĩtwamavĩtũkĩthya. Na kũu vai kĩtumi kya twĩthwa na andũ me katika places of influence, na ĩthĩa Mũkamba nũkũthĩnĩka, nũndũ Akamba ala mamina ũlika vu, meũlika on their own behalf peke yake. Melika vu kenda wĩse ĩthĩa kw'oko kwoo nĩ kwa touch Akamba ala angĩ twĩ namo katika region sitũ, o mai touch other Kenyans, nũndũ role yoo extended to the whole country. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Atongoi nĩmakũlw'a mathũkũme me mwamba kũsũngĩa mathĩna ma mwene nthĩ o ũndũ ũmwe na kwaĩlya ũthũkũmi wa silikalĩ sya mũtiũko na ũla wa silikalĩ nene. Ũũ waneenwa nĩ MCA wa Kangundo ya ĩthũlonĩ wa sua Charles Mbuva Mũli, ũla waweta kana ĩtina wa ngusanĩsyo kwoneka nthĩnĩ wa ũtongoi mũvĩtu na ĩngĩ ĩvindanĩ ya ũteti, yu atongoi maĩle ũtũmĩa ĩvuso yĩĩ kũthũkũma mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Boni Mũtĩsya ena ĩ ngewa. Aineena nthĩnĩ wa kyathĩ kya mboya na kya ũmatũngĩa ene nthĩ mũvea kĩla kyatwaiwe sokonĩ wa Koethei Kangundo, MCA wa kĩsio kĩĩ Charles Mbuva nĩwamakũlya ene nthĩ mevetane na nzika ila itonya ũmaany'a nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩũtongoi. Aiweta kana masindano ma kĩũteti nĩmavĩtĩtwe nĩ ĩvinda na no nginya namo ene nthĩ makatetheew'a kũkwata maendeeo. Tulikuwa tunashindana tukiwa wengi, na kwa sababu ni mashindano, watu wote pengine hawakunipigia mimi kura, lakini wakati tumemaliza kuchaguana, tamina ũnyuvana, ũla wasinda atw'ĩkaa mũtongoi wa andũ onthe. Kwa hivyo, kitu ya kwanza, I have brought leaders to the table, na hata viongozi wa siasa ambao tulikuwa tunashindana nao. Ĩngĩ nĩwamenda atongoi maikaendee kwongelanga nthũ sya kĩũteti kana ala manethĩĩtwe maisindana namo nthĩnĩ wa ũsakũani mũvĩtu, ĩndĩ kũtũmĩa ĩvuso yĩĩ kũsonga na mbee na kwosa matambya ala matonya kũthũkũma mwene nthĩ namo. Pia tukiendelea na kuwafanyia wananchi kazi, andũ ala tunasindanaa kĩvĩla namo ti amaitha. Tavika vandũ tũithũkũma ene nthĩ, kũndũ kũmwe tĩkathũkũmaa namo, nũndũ they are resourceful person na mena kĩlĩko. Wakati tumemaliza uongozi, tumemaliza uchaguzi, it is time now to move to the next level. No mpaka yu tũthi atũele ĩngĩ yĩ mbee, na atũele ĩngĩ yĩ mbee yu nĩ kũtetheesya andũ maitũ wĩa na kũete maendeeo isionĩ. Nĩtũkũeleanwa? Kwondũ ũu nĩngũka na mũvango na tũimũtũngĩanĩa nĩ kenda twose maũndũ ala mũkwenda twĩke. Kĩĩ aweta kĩkatetheesya maũndũ ma kĩ-maendeeo ethĩwa atongoi onthe makethĩwa maikonya ene nthĩ na anyanyae moo na maũndũ ma kĩ-ũthũkũmi na kwĩthĩwa me anyanya ma vakuvĩ. Twĩ na vata, twĩ na project yĩ vaa Kawethei ĩtinda yĩnthĩny'a in terms of mobilization. Tyo naĩle ũtetheew'a nĩ my brother Mũthũsi? So I will bring a all inclusive approach. Nĩete mũthũkũmĩle wa kũete andũ onthe mesanĩ. Nengĩ ngamakua nesa na heshima ĩ. Ĩla ĩngĩ tyo mambe amba ũeka. Mũtongoi wa mbee kũkwata ũneeni wake mbau nĩ MCA wa Kangundo ya ĩũlũ, vala nake waweta kana no nginya atongoi manewe ĩvinda yololo kũthũkũma mwene nthĩ. Ve kakundi twĩyĩtaa caucus, nũndũ nyie nĩ independent candidate, nake Mbuva nĩ single party member. Twamũnyuva ta chair witũ. Kwoou nenda ũmwĩa, mũinanyuva mũndũ mũthũku, lakini nenyu mũikamũnenge ĩtheka. Nenda ũmũkany'e na kĩndũ kĩmwe, ũvoo wa tũvivi tiumano inaw'o kana nĩmwenda ũthũkũma. Nĩw'o mbaitũ kana ti w'o? Kangundo yaasyoka na ĩtina, nĩneena ũu nĩ wa Kangundo vaa ĩũlũ syĩmanĩ. Ti sawasawa? Ũvoo wa tũvivi tũtwĩka ata? Mũeteei mavata ala matonya tũsomethye syana ũnĩ syĩthwa siilye vaa. Amemba angĩ ma mbunge ya kaunti ya Masakũ ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ nĩmaendeea na ũkũlya ene nthĩ kũkwata atongoi mbau nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩ-ũthũkũmi, na ethĩwa no makethĩwa maimakwata mbau, no nginya maendeeo mavikĩe na ũvika kĩla vandũ. Ekũyũ nĩmesĩ ũsũvĩa kũimo, Akamba tũyĩsĩ ũsũvĩa. O mũndũ eka kĩndũ kanini, mũithi vandũ va ũvw'ĩka ĩvula, mũithi mũtangaasĩte. Tiw'o nĩngĩ? Ũũ tũtaekaa nasyaĩtwe kũũ Ũkamba ndatw'ĩka mũsumbĩ. Mũlevi nini syĩndũ mbingĩ, lakini kũu mamũvw'ĩka na maya myaka mingĩ. Tienda mũvw'ĩke mwana ũũ wenyu ĩvula myaka ĩsu 5 mũfaidĩke. Na atongoi ala tũnengetwe nĩ Ngai, vai ũmwe wĩ na ũtũĩka wa ũĩ akamanyaa kĩla kĩendee kĩla kĩsio. Mũtongoi atw'ĩĩkawa nĩ andũ ala mamũtũmĩte kana mamũnengete mwanya wa ũmatongoesya. Kyakwa ti kũmũkũlya kana mũtonya ũtw'ĩka mũtongoi witũ, mũtongoi Mbuva, nũndũ wa kwĩthĩwa ndesĩ kĩla kĩndũ kyonthe kya Kangundo West. Lakini twĩ vamwe nake, twamũnenga mawoni, nũkũia twone nthĩ na aitũthi, aitũ represent kũla tũtatonya ũvikĩa. Mũtongoi TV kuma Kangundo kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũsumbĩ William Ruto nĩwathanie ta nthĩ no nginya mũuo ũkathingĩlĩlwa kĩla ĩvinda, na mũno ĩla nthĩ ndũi sya East Africa yĩla syeethĩwa na ũvungũlu wa mũuo. Ayasya nthĩ sya umĩlonĩ wa sua ta syĩ na wĩa wa kũkwatana na kũmina ngusanĩsyo na kaũ ũla ũvataa maendeeo mayĩthĩwa. Josephat Mũsyĩmi nũkũtũelesya. Mũsumbĩ William Ruto nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya nĩkwĩthĩwa na kũendeea kwĩw'a kĩĩo kya nthĩ sya Africa ya umĩlonĩ wa sua kwa kũĩmĩa mũuo, o ũndũ ũmwe na kũete ũmwe nthĩnĩ wa nthĩ ingĩ vaa ĩlembetanĩ ya Africa ya umĩlonĩ wa sua. Together with our brother, the President of DRC, we have agreed on the framework under which Kenya is going to work with the DRC forces for the purposes of disarmament, for the purposes of ensuring that civilians are protected, and for giving a real chance to the people of DRC to work with their brothers and sisters in the East Africa community and in the wider context of the Africa Continental Free Trade Area and our continent. Ĩngĩ nĩwongela kwasya kana nthĩ sya vaa Africa ya umĩlonĩ wa sua syĩ na ũndũ wa kwĩka kũthũkũma ĩmwe kwondũ wa kũmina ngusanĩsyo ila isiĩĩaa mwanya wa kwĩana kwa nthĩ isu sya Africa ya ũthũĩlonĩ wa sua. For years, peace has eluded the DRC on account of insecurity caused by armed groups and rebels who continue to target security agencies and civilian populations. This state of insecurity is of tremendous concern to humanity and to our region. Mũsumbĩ Ruto eneenaa kĩĩ kũya kĩganjonĩ kya Embakasi kavindanĩ kala wathasya imwe katĩ wa ita mathi nthĩ ya umĩlonĩ wa sua ya Democratic Republic of Congo, kana DRC, kũĩmĩa mũuo. Your Excellency, the success of this mission will be predicated majorly on the outcomes of the political and diplomatic track that demands for cessation of hostilities to create conditions for the disarmament of the armed groups. I want to assure you that I have done extensive consultations on this deployment, and in the last 48 hours, I have talked to the Secretary General of the United Nations, who has given his tacit approval of this mission. I have talked to the chair of the Africa Union, who also concurs under the Africa Union Peace and Security Council that this deployment is necessary and is important for regional peace and stability. Mũsumbĩ William Ruto ĩngĩ nĩwathingĩlĩla kana silikalĩ nĩkũendeea kwonany'a ũtethyo woo nthĩnĩ wa waki na kũĩmĩa mũuo katĩkatĩ wa nthĩ sya Africa ya umĩlonĩ wa sua, ĩngĩ aimenda maovisa aa ma ita sya KDF mathi makathũkũme nesa na kwĩanana na ũndũ mĩao ya wĩa woo ĩnĩkwasya. I am confident that you understand the immense nature of the mission you are about to embark on and the expectations that come with it. Your resolve to always execute your mandate, often in unforgiving situations and conditions, to the highest standard, has earned the Kenya Defence Forces accolades in missions abroad and ensured the same back home, thereby making Kenya a beacon of peace, freedom, and hope. I have assured the CDF of the government's firm support to the Kenya Defence Force in the excellent work you continue to do for our country in various fields. Josephat Mũsyĩmi, Vilingi wa Maũvoo. Mawonany'o ma ũĩmi kauntinĩ ya Mombasa nĩmambĩĩiw'e mũthenyanĩ wa ĩyoo, na vala mekwĩkwatĩw'a kũthela matukũ 6 mweinĩ ũũ. Mawonany'o aa na ala me ungu wa mũvea wa ngwatanĩo ya ũĩmi kana Agricultural Society of Kenya meĩthĩwa mainengane ĩvuso yĩ mwanya kwĩ mĩvĩa kĩvathũkany'o kwonany'a syĩndũ ila maseũvasya ya vatanĩ wa kũnengane ũmanyi kũla kwĩ mwene nthĩ. Angelina Muse nũkũtũelesya. Mawalany'o aa na ala methĩĩtwe matakũtwaĩĩsw'a kwa kĩlungu kya myaka ĩlĩ nĩ kumana na ũwau wa ĩkua ya corona nĩmambĩĩswe mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, vala kyelelo kya mwaka ũũ ne kũkĩlya ũĩmi, ũtandĩthya na ũtũĩka kana innovation maũndũnĩ kĩvathũkany'o. Ene nthĩ mevo amanyĩw'a nĩmavikie mawonany'onĩ aa kũsoma maũndũ kĩvathũkany'o mekonya ũĩmi, teknolongĩ, o vamwe na kwĩloela nyamũ sya kĩthekanĩ na ila syetetwe nĩ mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ, KWS, yĩ mwamba na mĩvĩa kĩvathũkany'o na ĩla ĩeaa nyamũ sya kĩthekanĩ. As we want to partner with our clients, we want to reach out to the public and showcase what KWS does in our protected areas, in our national parks, in our national reserves, in our marine parks. And in this show, we've been able to bring in a number of live animals and birds and reptiles. We have some birds, we have the peacock. We also have several species of snakes that we want to showcase. And whoever is visiting us here will be able to see live snakes. We partnered with the people who are keeping snakes in their own farms because we encourage Kenyans who are able to keep wildlife. We encourage them to do wildlife farming, game farming in small scale and also in large scale, where if they have conservancies, they can also keep those wildlife in those areas. O na ũu wĩ vo, mũvĩa wa Kenya Ports Authority wĩ na kyelelo kya kwonany'a ũtũĩka woo, o vamwe na maũndũ ala mavikĩĩte kwaĩlya kĩ-maendeeo kwa kĩlungu kya myaka ĩlĩ kumana na ũthũkũmi wa mũvĩa ũũ wĩ vo kũambĩĩsw'a kwa port ya Lamu. We even have demonstrations. We've staged demonstrations for our documentation, diving activities, environment. So actually we are telling the story of KPA. The developments that actually have happened in the 2 years. In those 2 years, we have had COVID, and past COVID, we have leveraged on automation to do our businesses. That's what we are talking about. We have also completed our phase 2 of container terminal. We are talking about that. We have commissioned Lamu Port. We are talking about that. We have progressed with Dongo Kundu. We are talking about that. Yeah, that is part of what is new in these 2 years. Kavindanĩ kau, wĩtano nĩwaumw'a kũla kwĩ aĩmi vaa nthĩ ya Kenya, na mũno mũno ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũsisya mbeũ ila itonya kũendany'a na isio ila makũtwaĩsya ũĩmi. Ũũ nĩ kwĩanana na Jeff Mulu kuma kambuninĩ wa mbeũ wa Seedco. Kwoou kĩeleelo kitũ nĩ twenda aĩmi mone mbeũ ii ila itonya kwĩka nesa kũya kwitũ Ũkamba, nĩ kenda ĩse kwĩthĩa nĩmamanya mbeũ ila maĩle kwĩthĩa mevanda ĩvindanĩ yĩla maamũa kũvanda mboka, kana ĩla mekwenda ũvanda mbemba ĩvindanĩ ya mbua ta yĩĩ twambĩĩe. Okay, mbeũ ya mbemba mũno mũno tũseũvĩtye specific ya ĩla twĩtaa middle, twĩthĩaa na lowlands, middle na highlands. Na yu katika Seedco twĩ na mbeũ syĩkwĩtwa Sukura na Duma, ila nĩsyo isakwĩtwe kana mbeũ ila itonya kwaĩla nesa, especially ngalĩko sya Ũkamba. Na nĩ ũkunĩkĩli wĩkĩtwe ũkethĩa isu nĩsyo mbeũ ila specific tũnengane wĩsa kwĩthĩa andũ ala makwĩma ngalĩkonĩ sya Ũkamba, that is Kitui, Masaku, Makueni, na some parts sya Embu, Tharaka na Meru, kwĩthĩa no mavande mbemba isu, Sungura na Duma 43. Aĩmi ala me Ũkamba, round yu nĩtũmwetee mbeũ nzeo sya sukuma, cabbage, manyanya na mũchicha. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Silikalĩ nene nĩyakũlw'a ĩkalate ĩtambya ya kũkwata mbau atandĩthya anini ala ma viasala moo. ala maviasala moo mavikĩĩte na kwĩthĩwa maendeeete na kũtheea. Katwone ngewa ĩsu. Ũtandĩthya vamwe na kũkwany'a syĩndũ na kũkwata ilovia sokonĩ wa Tala ũendee na kwoneka ũte mwaĩlu kumana na mathĩna kĩvathũkany'o na ala atandĩthya mekũelesya ta kwambata kwa maũndũ ma kĩmĩkalĩle na kũvikĩa na ũtuma amwe maemelelwa nĩ maũndũ ma kĩũtandĩthya. Kũndũ kũũ nzaa nĩingĩvie, kamwolyo kanokie kanini, kaĩwa na andũ amwe, o na amwe mayavikĩwa, wokitĩwa, andũ mavalũkangany'a wetangwa nthĩ. Na yu syĩndũ nĩ ivandie ũu. Yu ũkasisya syĩndũ ta kalati, o ii, vai kĩndũ kĩonekaa. Kamũtu kai vo, makovisi, i mbesa tisyo syĩ vo. Serikali nĩtũkũlya, mũkatũete o naitũ mũsaa ta ngalĩ. Ũndũ twĩw'a syĩndũ kũ, ĩkovisi yĩuma silingi 200 kũũ na 150. Serikali, keka yu makovisi ala manawetawa ngalĩ ya nĩmatheew'a. Aa maineena na vilingi wa maũvoo nĩmaelesya kana o na kwĩthĩwa mbua ĩvikie na ũsyoka na ĩla ĩkwĩkwatĩw'a kwaĩlangya maũndũ amwe ma kĩũkwati, ve o na vata mũnene silikalĩ ĩkakunĩkĩla ĩngĩ maũndũ ala methĩĩtwe maikũmbĩlwa nĩ ene nthĩ, na mũno mũno kũvikĩa na kwonzya maũndũ ma kĩũtandĩthya. Na ona ũvatalaisa tiw'o ũnamba ũtũvikĩa. Nĩtwausũisye na tũyaawona ũvatalaisa. Yu ona serikali keka no yongelanga vatalaisa, nũndũ asandi kwa Ngai mbua nĩyũkie, lakini ko twĩ na vatalaisa, na ko tũnaakwata mbeũ. Mbeũ ĩla ĩnokie, ĩnokie kavelũ kanini, ikaĩwa andũ ũkathela. Yu twĩĩka ata? Yu andũ nĩmaaĩwe ĩ mbesa, tĩeta isukuma tĩkesa ũtũnga tĩkaenda ũnenga ng'ombe. Kwoou ng'ombe isu syĩ na vaita nũndũ ĩtĩ ũitũngĩa sukuma ikayaa nasyo nũndũ ĩsyaaĩwe ĩ nyeki, nũndũ kũi nyeki. Kwoou tũitetheew'e nĩ kana tĩnzĩwe masilanga tone ũndũ tũĩma. Masilanga nũndũ tĩyaaĩnzĩwa masilanga, kĩw'ũ kĩkĩta ũithwake. Uchumi ndũthũkie vyũ. Na tũyĩwa nĩ bottom up. No tũ bottom up na nzĩa ĩngĩ ya financially. Tũkakwata o kĩndũ. Tũkakwata o mbesa, tũka bottom up na mbesa. Mathana nĩmatũngũie nĩ kũtinda twĩte nomo mekw'o me kavaa. O na kwĩthĩwa syĩndũ mbingĩ ila itesawa masokonĩ ivikĩĩa kuma mĩũndanĩ, yu ve na thĩna mũnene kwĩ atandĩthya. Ngusu syoo syĩ nthei kana syĩndũ ta fertilizer syĩendee na ũmanyamasya mũno. Kwa yu makwasĩ me na mũo nũndũ makwasĩ ala makatisye ũka tũka tũkatewa makwasĩ elĩ silingi 50. Na wasisya ũyĩsa ĩthĩwa na mayĩaanĩka ũndũ wona mũtu ũuĩa syana. Kwoou kĩla ngũneena ti o kwasya Ruto ndũtũsisye ũtũlilikane. Makwasĩ, makovisi, kĩla kĩndũ kyonthe kĩ ĩũlũ yu. Naw'o sokonĩ wa indo wa Tala nĩw'o wĩ na atandĩthya aingĩ na ala maendee na ũkũmbĩlwa nĩ mathĩna kĩvathũkany'o, maiweta kana maũndũ maingĩ ala mavikie na ũeta ĩtina wa ũtongoi mũvĩtu mayavikĩa na ũthĩnĩkĩwa. Na yu ve na vata mũnene wa ngavana wa kaũntĩ ya Masaku kũsũngĩa makũlyo kĩvathũkany'o na mathĩna ala maendee na ũvĩngĩĩsa atandĩthya aya ma indo. Kĩngĩ, twĩkĩĩwa kĩao vaa na tũivetangĩwa kĩw'ũ kĩĩ kĩ vaa, nĩkwĩthwa vaa andũ aingĩ nĩũaĩa vaa, ona kwĩ na maũũ mokĩte ta kolera kana bilharzia. Kau tũvetangĩwa takataka oo, na vaa tũyakĩwa shedi, tũkothaa ĩvitha vaa mĩtĩnĩ ĩno yĩ vaa, no syĩ thĩna mwingĩ. Ngavana witũ wa vinya, twĩmũkũlya kwa ndaĩa oke vaa, aone thĩna ũla twĩ naw'o sokonĩ ũũ witũ. Na soko ĩno, ve kyoo kĩ vaa, kĩte mũomo, na kĩngĩ kĩ vaa kĩkũũ kĩnavotete mũndũ nthĩnĩ, na munye kyoonĩ nthĩnĩ kĩ ngalĩko ya Tala. Na ve mũtao wĩ vaa na ĩko yingĩ mũno, na ng'ombe nĩ mbingĩ mũno, ikathesya thooa, andũ makangamĩa vyũ. Mwanake ũmwe amwĩtie kavũngi vaa eta ng'ombe 1000. Na ũngĩ ũkwĩtwa Kamaso, no ĩkavaa kũũanga ng'ombe kavaa vanini. Na ũngĩ ũkwĩtwa Kĩoko Mũoka, ethesya ng'ombe 500. Teithya andũ ma sokonĩ, nĩkwĩthwa twĩ vaa ve na mũuke mũthũku. Ĩla twĩ vaa sokonĩ, environment nĩ nthũku. Na ĩndĩ twatata o ivaya syonĩ nũneekie o nesa watwakĩa syoo, na ing'ei syooka syooya mĩomo. Kwoou ũtũtũngĩe mũomo, nũndũ ithyĩ tũitonya o kyoo kĩte na mũomo. O ta kethĩwa mathĩna aya namo maivikĩa na ũthĩnĩkĩwa kwa mĩtũkĩ, nĩvatonyeka makaemelelwa nĩ kũĩva koti na mbesa ila mavikĩa na ũkatĩthw'a kavindanĩ kala maendee na ũkũany'a indo syoo na ilovia. Na kwĩthĩwa vai security ya ũtũsyaĩĩsya isyo syooka syakwangwa mĩomo, na nĩasya twĩ ĩvinda ya mbua. Vaa tĩsaa ũkatĩthw'a kũkĩla vaa iveti kĩla syĩ na syana, nilikaa ikavalũka vaa mũtaũnĩ nthĩnĩ, na mũtaũ ũũ wĩ takataka mwingĩ. Na tĩvoya kwa niava ya ngavana witũ ũla tũnasakũie wa vinya wa ndeti, akwatanĩe na Mule, moke matũsyaĩĩsye vaa sokonĩ, nĩkwĩtha soko ĩno vandũ vata kalombe kana kavũthi kalea ũkata, kanzũ syusĩe vaa, na nĩtĩkataa, nĩtĩkatĩthaw'a na nĩtĩĩvaa, na soko ĩno, o na kwa nzĩa ĩngĩ, tĩendee na tĩikata kanzũ. Na taendee ũu, kanzũ ĩtĩũlea ũkata, na tĩyasya mĩkambĩle ũka vaa sokonĩ, tĩteae matevo, nĩkwĩtha kana ĩtĩũthĩnĩa vaa. Yu tũkĩte ĩvinda ya mbua, kuie kavula kanini, na yu vaa ve thĩna wa ũkĩla. Mũtongoi TV kuma vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1, yu twĩthĩwa tũisisya maũvoo ala me mavangũnĩ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye.